Adik-adik, itu di atas daun ada apa itu ya? Ada ulat bulu. Ulat ini makan apa? Ya makan daun jeruk. Setelah makan banyak, dia akan berubah jadi kepompong selama 7 hari. Setelah itu akan jadi apa? Akan jadi kupu-kupu. Kemudian kupunya bertelur. Begitu seterusnya. Sampai jumpa besok lagi ya. Besok kita main lagi ya. Sampai jumpa kapan-kapan. Dadah.